Ndo vhuya khou iḽa mulaedza wa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi we ra fhulufhedzisana masiari. Ndi khou ngo amba na vhathu vhoṱhe vho thetshelesaho uri vhathu vha Mudzimu, muthu u ya kona u kwasha zwithu zwo fhaṱiwaho nga dzikhulunoni dza vho miyawe na dzikhulunoni dza vho khotsi yawe ene muṋe nga ipfi ḽa Mudzimu, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi a tshila, ipfi ḽa Mudzimu ḽi a pwyashekanya, ḽi a thutha ḽa dovha ḽa kona u fhaṱa. Zwi bva kha uri vhone vhane vha khou ḽi shumisa vha khou ḽi shumisa vha tshi khou tenda Mudzimu na, ngauri Mudzimu uri Kristo uri ene ha takadziwi nga a sina lutendo. Zwino na musi ndi khou gori yo shumisa ipfi ḽa Mudzimu kha bugu ya Yesaya 7 verse 7 ine ya vhalea nga nḓila ya uri hu pfi na zwo raloho a zwi nga konadzei nahone a zwi nga vhi hone, na zwo raloho a zwi nga konadzei nahone a zwi nga vhi hone. Nṋe ndi khou ngori namusi vhone vha ambe vha ri zwoṱhe zwo buliwaho nga khulunoni ya hashu ya ha miyanga na ya khotsi yanga, zwoṱhe zwo buliwaho nga khulunoni ya vhuhadzi yanga ya ha munna wanga na ya miyawe, nga dzina ḽi re na maanḓa ḽa Yesu Kristo, kha nṋe a zwi nga operate, a zwi nga konadzei nahone a zwi nga vhi hone. Arali avha vhathu vha vhathu vha sa bvelela, arali avha vhathu vha vhathu vha sa ita u vha na zwivhuya, nṋe ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu ḽi re na maanḓa, dzina ḽine ḽa tshidza, riṋe ri ḓo bvelela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Zwino kha ya madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi, nṋe ndi khou amba na vhathu before ri tshi rabelela na zwa uri vhone a vha dzhie maanḓa kha ipfi ḽa Mudzimu na kha u tenda, vha songo doubtha ngori Mudzimu ha funi vhathu vha no mu doubtha. Zwino kha ya madekwana nṋe ndi khou rabelela vhathu vhoṱhe vho lavhelesaho zwino, nda ri henefho kha vhone vho ntsedzaho zwino, arali vhone vha khou tenda nyimele ye vha vha tshi pfha ungari ya konḓa nga maanḓa, vhone Yesu u takadziwa nga lutendo, uri a thi takadziwi nga sina lutendo. Na khanoni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi vhone vha tshi khou rabela, as long as uri na tshini tshine na tshi humbela ni tshi tenda dzinani ḽanga, nṋe ndi ḓo ita uri khotsi wa ṱaḓulu a wane vhugala, nṋe ndi ḓo ita uri vheiwe madakalo a vheiwe a ḓale, ngauri Mudzimu ana ndavha na uri nṋe ri takale. So a ri yo rabela zwino nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Nṋe ndi khou rabelela muthu muṅwe na muṅwe o lavhelesaho, nda uri whatever spirit that is not of Jesus in their lives, I pray in the mighty name of Jesus that, oh Lord, you take control of their life. Oh Lord, you let your light shine upon their life in the mighty name of Jesus. Zwino ndi ruma maanḓa muya mukhethwa to operate in every area of those who believe in you. In the mighty name of Jesus, Father God Almighty, I send the fire of the Holy Ghost to burn and to destroy all the thrones of the devil. In the mighty name of Jesus. Kha noni madekwana vhoṱhe vhane vha khou tswenya nga nyofho, vhane vha sa koni u eḓela nga ndavha dza u ofha, nṋe ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu vharuṅwa dzhiani ndango hanefho hune vha vha hone. Ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu ḽi ṱaḓulu kha ḽi ṱoka mizi, ḽi vha sumbedza uri iwe Jehova Mudzimu wo no amba nga mulilo, Mudzimu wo no fulufhedzea, Mudzimu a re na ndavha na vhathu vhawe. Zwino kha ano madekwana hanefho hune na vha hone, nṋe ndi khou ni vhusa ndi ri ni a tenda na kha maanḓa muya mukhethwa? Nṋe ndi a tenda kha maanḓa muya mukhethwa, maanḓa o vusaho Yesu vhafuni, ndi a tenda kha maanḓa muya mukhethwa, maanḓa o vhuyedzedzaho zwoṱhe zwa Yobo, ndi a tenda kha maanḓa muya mukhethwa, maanḓa o vusaho Lazaro vhafuni, nga dzina ḽa Yesu ndi khou ruma maanḓa muya mukhethwa hanefho kha vhutshilo hanu, every area of your life. Ndi khou ruma maanḓa muya mukhethwa uri haya maanḓa ayo gidima na vhutshilo hanu, ayo gidima na muvhili wanu, hu yo vhonala maanḓa Mudzimu a tshi khou operate nga nḓila ino mangadza. Zwino kha noni madekwana muṅwe na muṅwe no rabela, Mudzimu ha ṱhonifhi muthu, Mudzimu u ṱhonifha lutendo, Mudzimu ha ṱhonifhi muthu, Mudzimu u ṱhonifha ipfi ḽawe, ndi Mudzimu wa ipfi ḽawe. Hoyu ni Mudzimu wa ṋama yoṱhe. It's either you are thick, you are sick. I pray in the mighty name of Jesus that when you pray, vha ambe vha ri ndo dzula ndo fhodzwa nga ntho dza malofha Yesu Kristo. Mudzimu u ṱhonifha ipfi ḽawe, hana ndavha na tshifani tshanu, hana ndavha na vhusiwana hanu, hana ndavha na uri ni dzhielwa fhasi u guma gai nga vhathu. Zwino kha noni madekwana ni tshi nyanga u zwi kona, rangisani ipfi ḽa Mudzimu phanḓa na lutendo. You will win, you are a winner, you already won when you believe and use the word of God in the mighty name of Jesus. Zwino kha noni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe nda ndi khou ri vhangana vhanga ni a kona u tshinya zwoṱhe zwine Sathane ono ni ita, kana no tou itiwa ni khou ḓivha u bebiwa, kana nga mithuso ya vhomiyano yo vha ni thusa ngayo, kana no tou loiwa nga makhadzi wanu vho no kona badi u lowa, ni a kona u amba na ri ndi khou uri zwoṱhe zwe nda ambelelwa nda bulelwa, zwiṅwe ndo tou gwela, zwiṅwe ndo tou kandiswa, zwiṅwe ndo tou lisiwa, zwiṅwe ndo tou ambadziwa, zwiṅwe ndo tou pfuka, nga dzina ḽa Yesu. Isaiah 7 verse 7 iri na zwo raloho zwoṱhe zwe nda ambelelwa zwone a zwi nga tsha konadzea nahone a zwi nga vhi hone. Vhone vha boso ya vhutshilo havho, vha songo hangwa zwine vha zwi amba zwi a konadzea, hu na maanḓa kha u bula, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Kha vho yo vha na vhusiku havhuḓi. Amen.